aleyküm, ürmetli seyircilerimiz, aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun! Efirde Haberler vaqıtı, bugün programmamızda. Qırımda çoq funktsional merkez bölükleri açıluvı devam ete. Daa bir insannıñ grajdanlıq meseleleri çezildi. Qırım plâjları kurort mevsimine azır. Bu ve diger leyhalarnı bizim yayınımızda seyir etiñiz. İtaliya Qırımnıñ statusını muzakere etmege azır. Bu aqta memleketniñ vitse-premyer naziri Matteo Salvininiñ sözlerine esaslanğan italyan kütleviy malümatları yazalar. Bunı RIA Novosti saytı haber ete. Salvini em de Qırım Rusiye ile birleşkeni ile bağlı Avropa sanktsiyaları devam etirilüvine Rim veto ilân ete bilecegi aqta farz ete. Bu Avrosoyuzda iyünniñ 23-te muzakere etilecek. Salvini em de qayd etti ki, Şimaliy Atlantik alyans içün baş telüke Şimaliy Afrika tarafından kele. Kezlevde Tereşkova adına yalı boyunda mahsus şaraitli territoriyalar zonaları yaratılacaq. Bu aqta Mimarcılıq ve şeer qurucılıq şuranıñ toplaşuvında haber etildi. Yalı ayrıca rekreatsion qıymetke lâyıq. Zona у нас была в конце ноября уже установлена вот в желтых границах. И по техническим причинам не вошли вот те кусочки, которые синим отображены. Вот сейчас мы их довносим. Довносите? Да. То есть это, в принципе, вся набережная Евпатории получается? Включена, да, да. Ну, да, однозначно, коллеги, чтобы просто смотрели, регулярно наблюдали и никому не давали даже на этапе рытья котлована, то есть как бы не давали выйти. То есть, ну, набережные сохраняем девственно чистыми. Договорились? Bundan ğayrı, medeniy miras obyektlerine nisbeten mahsus şaraitli territoriyalar zonaları yaratılacağı aqta esabat oquldı. Bu, Şarqiy Qırım tarihiy-medeniy qorquq müzeyidir. Bu obyekt hususiy tarihiy-medeniy qıymetke lâyıq. O, Keriç ve Yedi Quyu rayonınıñ sıñırlarında yerleşe. Зона устанавливается в рамках сохранения режимов вокруг самого мемориала от застройки несанкционированной по высотности, фасадности и так далее, пока не приняты действующие зоны регулирования застройки вокруг этого объекта. Также эта зона охватывает объект культурного наследия федерального значения Царский курган, находящийся к югу от этого памятника. Его видно на схеме зеленым указан. Ради сохранения, опять же, с той же целью. Qırım federal ve cumhuriy akimiyet organları arasında işbirlik alıp barılğan sebebinden inkişaf ete. Bu aqta cumhuriyet başı Sergey Aksönov Qırım qazna idaresiniñ reberligi ile körüşüvinde haber etti. Cumhuriyet yolbaşçısı ve qazna idaresiniñ başı arasında kassa işbirligi aqta añlaşma imzalandı. За четыре года казначейского обслуживания изменилось законодательство, поэтому пришло время переподписать соглашение об осуществлении исполнения отдельных функций по исполнению бюджета Республики Крым при кассовом обслуживании Управления Федерального казначейства по Республике Крым. Я предлагаю это сделать. Есть? Да. Да, хорошее дело. Хотел вот поблагодарить вас за системную помощь и в формировании подразделения нашего федерального казначейства. Уже Анатольевна, коллектив боевой, слаженный на самом деле. Я думаю, вот Левой Карыч приедет проверять, когда вот уже ну, увидит сам, что ну, результаты работы на самом деле, то есть как бы за эти 4 года, то есть как бы такие, которыми ну, можно гордиться, и не все субъекты такой путь проходили. Россия 1 telekanalı Qırım köpüri aqta vesiqalı filmniñ treylerini kösterdi. Film aqta ilân kanalınıñ resmiy saytına yerleşe. Premyera iyünniñ onda yarı gece kösterilecek. Rejissörlar bir qaç yıl devamında çalıştılar, seyirciler köpür qurucılığı neden başlanğanı ve soñunace nasıl işler becerilgeni aqta malümat ala bilecekler. Biz hatırlatamız, Qırım köpüri mayısnıñ on altında açıldı, bu künü Qırım köpürinde közetilgen arabalar areketi rekord derecege yetti. Sergey Aksönov Vladimir Putin ile canlı bağnı tefsir etti. Qırım Cumhuriyetiniñ başı bu tedbirni Vserossiyskiy veçe dep adladı. Bu canlı bağda em Rusiye, em Qırım içün aktual sualler muzakere etildi. Sağlıq saqlav, naqliyat, tasil, ekologiya saaları ile bağlı meseleler seslendirildi, em de benzin fiyatları aqta söz yürsetildi. Neticede, Qırım Cumhuriyetiniñ başı qoştı ki, Vladimir Putin aytqan büyük iqtisadiy siltem bu akimiyet ve cemiyet arasındaki işbirlikniñ neticesidir. Bugün Necibe Halilovğa Tacikistannıñ yañı çetel pasportını berdiler. Endi o yengillik ile Qırımda vaqtınca registratsiya elde ete bile. Bu vaziyette Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek yardım etti. Vesiqalar meselesi çezilüvi aqta Sultane İstakayeva bile. Pozdravlâyu vas. Sağ ol, balam, Alla sağlığın bersin, Alla niyetleriñe yet. Necibe Halilova pek sevindi. Bugün oña Tacikistannıñ çetel pasportını berdiler. Endi o vaqtınca registratsiyanı ala bilecek ve vatanında, Qırımda yaşamağa qalacaq. Ya priyehala k Ruslan İsmailoviçu, vot, blagodarâ emu, bolşoye emu spasibo, day Bog emu zdorovya i Vse jelaniya ego çtoby ispolnilis. Qırımğa Necibe Halilova Tacikistandan beş yıl evel keldi. Bu episi vaqıt o vaqtınca yaşamaq qararı ile kün keçirdi. Amma keçken sene böyle meselege rast keldi, onıñ çetel pasportınıñ müddeti keçti. Qırımda qalmaq endi yasaq. Necibe Halilova birden yardım sorap Devlet Duma mebusına Ruslan Balbekke muracaat etti. Endi eki aftadan soñ pasport azır. Мы в кратчайшие сроки связались с посольством. Конечно же, большую роль в этом сыграли межпартийные связи между Единой Россией и Народной демократической партией Таджикистана. И мы сумели буквально в течение двух недель содействовать в получении паспорта, загранпаспорта для нашей соотечественницы. Şimdi bu vaziyet nezaret altında buluna. Endi adliyeciler Necibe Halilovağa vid na jitelstvo vesiqalarını, soñra ise Rusiye Federatsiyası grajdanlığını almağa yardım etecekler. Qayd etmek kerek ki, Devlet duması Rusiye grajdanlığını sadeleştirilgen vaziyette almaq boyunca qanun çıqardı. Endi Qırımğa Orta Asiya memleketlerinden qaytıp kelgen biñlerce repatriantlar yarımadada qanuniy al elde etecekler. Sultane İstakayeva, Akim Bekirov, Millet içün. Şimdi endi yarımadanıñ aman-aman episi regionlarında çoq funktsional merkez bölükleri bar. Endi sakinler uzaqqa ketmeyip, vesiqalarını tapşıra bileler. Yaqında böyle bölük Kefe şeerinde açıldı. Tafsilâtlar levhamızda. Kefede yañı çoq funktsional merkez açıldı. Şeerniñ merkezinde şahsiy bina, on beş pencere, onlarca hadim ve 53 federal ve belediye hızmetleri. Каждую неделю услуг предоставляет МФЦ более 50. И дабы как бы быть универсальным да, специалистом, нужно постоянно повышать квалификацию. Evelleri Moi dokumentı adlı merkez şeerniñ başqa qısmında kirağa alınğan binada yerleşe edi. Anda grajdanlarnıñ tek yedi pencere qabul ete edi. Помещение соответствует абсолютно всем нормам, то есть были абсолютно все проверки. Здесь созданы условия для малоподвижных граждан, как видите. Все соблюдено по последнему слову техники. Нас это очень радует. Помещение просторное, как, как вы видите, большой зал ожидания, комфортный, сплит-системы, комната охраны. Мы очень рады. Kefe sakinleri aytqanına köre, bu yerge kelmek qolayca oldı. Nevbetlerde turmaq ise endi kerek olmaz. Yañı bina yanında büyük marşrut ağlar noqtası. Bu al pek oñaytlı. Vesiqalarnı resmiyleştirmek içün tek bir qaç daqqa kerek ola. Мы ходили, обращались в МФЦ на Крымской, и там нам надо было взять талон, прийти завтра там, может быть, или не, не хватало талонов. А теперь, наверное, за счет того, что окошек побольше специалистов, и вот в течение, сейчас дочка подъедет, там надо зарегистрировать право собственности, и мы в течение дня, в течение часа все сделаем. Evelleri çoq funktsional merkezlerniñ qapuları ögünde nevbetler tizile edi. Bu tek Kefede degil de, başqa şeerlerde de böyle edi. Şimdi ise talonlar er vaqıt yeterli. Сейчас обеденное время, и несмотря на то, что весь зал у нас полный, есть посетители, и в терминале у нас талоны есть на все услуги. Endi çoq funktsional merkezler Qırımnıñ er bir köşesinde bar. 90 faizni qaplap, Moi dokumentı portalınıñ ağları yarımadanıñ episi rayonlarını ve şeerlerini qaplap aldı. В соответствии с требованиями постановления правительства, то есть у нас охват 90% населения и открыто 558 окон. В общем-то, это тот предел, который от нас требовало правительство достичь, но на сегодняшний день мы планируем еще и эту цифру все-таки охвата довести до 100%. Çoq funktsional merkezler er kün çalışalar, kimer yerlerde beş kün, başqa yerlerde ise altı kün. Uzaq yerleşken yerlerniñ sakinleri içün endi litsenziyalar ve spravkalar elde etilüvi, mülkiyet resmiyleştirilüvi ve şahsiy mülk qayd etilüvi yengilce olacaq. Мы полностью выполнили задачу, которая перед нами была поставлена правительством Российской Федерации. Нам был доведен показатель в 90% охвата. Мы этого показателя уже достигли. Это еще и при том, что мы абсолютно не закончили разворачивать нашу сеть. Мы говорили с самого начала, что мы будем стараться этот охват приблизить к 100%. Kefeden ğayrı, mayısnıñ otuzında İçki ve Aqşeyh rayonlarında da eki çoq funktsional merkez açıldı. Bundan ğayrı, Sudaq, Aluşta, Ermeni Bazar ve Kezlev şeerlerinde qurucılıq işleri parallel şekilde alıp barıla. 6 milliard ruble. Bu qadar paranı Türkiye biznesmenleri Qırımda çirkef suvlarınıñ temizlenüvine qoşmağa qarar aldılar. Bu aqta bugün Qırım mesken kommunal hocalıq nazirliginiñ matbuat hızmeti haber etti. Bu iş ile türkiy Erbek şirketi oğraşacaq. Olar yarımadada endi 22 yıl çalışalar. Bu yerde biznesmenler büyük turistik obyektler ile oğraşalar. İnvest leyha 2018 sene avgustnıñ birinece azır olacaq. Matbuat hızmet qayd ettiler ki, bu tevsiye Qırım mesken kommunal hocalıq naziri, Rusiye Federatsiya çetel nazirliginiñ vekilleri Türkiy şirketiniñ reberligi ile keçirilgen körüşüvde seslendirildi. Şirket vekilleri aytqanlarına köre, 70 kanalizatsion temizlev noqtanı ğayrıdan tamir etmek kerek, 266 noqta ise yañıdan qurulmaq kerek. Keriç-Kefe trassasında yañı estakada peyda oldı. Bu aqta Kerç-net saytı haber ete. Trassa üstünde keçit endi sementlendi, işçiler yañı tehnologiya boyunca asfalt töşeyler. Bu Keriç keçitindeki kibi asfalttır. Yol tegiz ve keñ olacaq, işler zemaneviy standartlarğa uyğun şekilde becerile. Bu sebepten örtü keyfiyetli olacaq ve çoq vaqıt hızmet etecek, deyler mütehassıslar. Bugün Rusiye içtimaiy hadim künü qayd etile. Bu, ağır vaziyetke oğrağan insanlarğa yardım etken içün bayramdır. İçtimaiy iş, bu, bir qaç faaliyet çeşitleriniñ qarışmasıdır. Bu, saqatlarğa, nefaqacılarğa, keliri öz olğanlarğa yardım kösterüviniñ çeşitleri. Rusiyede bu bayram eki biñinci seneden berli qayd etile. Qırımda da içtimaiy hadimlerni unutmadılar. Olar içün kontsert teşkil etildi, eñ güzellerge fahriy yarlıqlar berildi. На самом деле сегодня в Крыму 590 тысяч пенсионеров и льготников, 109 тысяч семей сегодня получают адресную социальную помощь, более 120 тысяч инвалидов, которым сегодня тоже, безусловно, надо оказывать особое внимание. Многие из них не могут ухаживать за собой. И, конечно, вот каждый из таких людей нуждается в особой поддержке. Считаю, что наша социальная сфера работает эффективно. Хотел сказать спасибо Алле Николаевне, Елене Васильевне, коллективу Министерства социальной защиты и вообще сотрудникам, которые работают в социальных учреждениях в регионах Республики Крым. Aqmescitte kirişlerde temizlev ayrı nezarette buluna. Şeerge avtomobiller ile kirişte abadanlaştırıluv ve temizlev boyunca kompleks tedbirler keçirile. Bu aqta memuriyetiniñ matbuat hızmeti haber ete, endi ot oruldı ve çöplükler cıyıştırıldı. Amma daa temizlemegen yerler de qaldı. Şimdi şeer memuriyetinde terekler pıtaluvı ve soqaqlar yarıqlaştırıluvı boyunca işler muzakere etile. Мы все видим, что у нас контейнерные площадки с заваленным крупногабаритным мусором и строительными отходами. Данные отходы не должны выбрасываться на контейнерную площадку. Существуют специальные мусоровывозящие компании, существуют специализированные, которые осуществляют этот вид работы. Информация о том, где и как можно заказать технику для вывоза строительного крупногабаритного мусора, размещена на сайте администрации. Работа нашей мобильной группы будет продолжаться ежедневно. Время будет и утреннее, и вечернее, и дневное. Значит, потому что у нас на контейнерных площадках установлены видеокамеры. И согласно видеокамерам проводится анализ, и в какое время, на какую контейнерную площадку производится выброс мусора. Значит, будем в такое время выезжать. Qırım plâjları kurort mevsimine azır. Kimerler endi tolu şekilde çalışalar. Ğarbiy plâjlar nasıl abadanlaştırılğanı aqta bizim mühbirimiz Safiye Şukurova sorap bildi. Mevsim açıq, daa eki yıl evelsi bu yerde Novofödorovkada kiyik plâj yerleşe edi. Şimdi pek büyük deñişmeler körüne, paluba adlı yañı tolusınen donatılğan yalı boyunıñ uzunlığı tahminen bir kilometrni teşkil ete. Nu, конечно, изменения налицо, в течение трех лет уже очень многое появилось, спасибо за раздевалки, туалеты. Как бы достаточно хорошо, чисто, комфортно. Мы были здесь три года назад. Налицо очень-очень прогрессивные изменения. Очень чисто стало на пляже. Появились спасатели. Нам это Новофедоровка нравится, мы не первый раз здесь. Здесь очень уютно, комфортно, пляжи хорошие, чистенько. Ну, не знаю, море теплое всегда приветствует нас. Я приехала из Москвы, отдыхаю здесь 13 лет. Раньше было, конечно, ну это просто небо и земля не сравнить. Сейчас вот здесь очень хорошо отдыхать. Во-первых, здесь огромный пляж. Во-вторых, здесь не жарко, потому что здесь продувает ветер. В скором времени сюда просто не прорвешься. Вот мне так кажется. Потому что отдыхать здесь комфортно. Plâj territoriyasında 36 kamera, 12 kenef kabinaları, soyunuv odaları, duş kabinaları, kölge asmaları. İmkânları sıñırlı olğan insanlar içün de territoriya abadanlaştırılğan. Bu yerde mahsus panduslar, kenefler ve kirişler bar. Plâjda mıtlaqa qurtarıcılar ve tıbbiy noqta çalışa. Bu yerde ilk tıbbiy yardım kösterilmesi mümkün. Давление, все у нас все есть. Приходите, обращайтесь. Благодарю. Окажем первую помощь сразу. Yalı boyu territoriyasında em de balalar içün sportiv ve oyun zonası yerleşe. Ve plâjnıñ adınen bağ keçirmek içün bu yerde gemi şekilinde eglence merkez qurula. Раз пляж палуба, значит, необходимо, чтобы он соответствовал, поэтому внесли небольшие изменения, сделали арт-объект палуба. Идет небольшие уже остаточные работы по его запуску. Скоро, я думаю, мы откроемся, и пляж палуба действительно будет соответствовать и по названию, и по виду, по внешнему виду. Yañı kurort mevsimge Qırım şifahanesi sayılğan Saq şeerinde yaqın yerde eski plâjlar abadanlaştırıla ve yañıları qurula. Bu sene plâjlarnıñ donatıluvı olduqça Avropa seviyesine yaqın ketirilecek. Priboy adlı plâj tek qumlı. Onıñ uzunlığı 640 metrni teşkil ete. Bu sene mında müsbet deñişmeler yüz berdi. На пляжной территории в этом году было установлено множество теневых навесов, проложены пешеходные деревянные дорожки, оборудован участок для инвалидов и других маломобильных групп населения. Имеется спуск в воду, имеются кабинки для переодевания, имеются ногомойки, душевые. Bu ise endi Poltava plâjı mütehassıslar aytalar ki, o 100 fayızğa donatıldı. Bu yerde dalıcılar tedqiqat keçirdiler. Plâj musafirleriniñ havfsızlığını qurtarıcı deñizciler qorçalaylar. Пляж полностью оборудован теневыми навесами, шезлонгами. Все это совершенно бесплатно для всех гостей. У нас есть душевые кабины, туалеты, все оборудовано согласно ну, эпидемиологическим там, нормам. Все купаются, вода 20 градусов. Добро пожаловать. Qırım plâjları raatlanmağa kelgenlerni qarşılamağa azırlar. Bu sene Qırım plâjları turistler içün dünya kurortlardan artta qalmaycaq. Safiye Şukurova, Ivan Yevdokimov, Millet içün. Qırım ormanları bugünki künden 3 aftağa qapatılacaq. Bu yüksek yanğınlıq havfı ile bağlı. Bu aqta Fevqulâde vaziyetler nazirliginiñ matbuat hızmeti haber ete. Çoqusı regionlarında yanğınlıq havfınıñ yüksek 5 klassı tayinlendi. Bu telükeden qurtarılmaq içün ormanlarğa ziyaretler 21 künge yasaq etildi. Tek yollardan keçmek içün ruhset berile bundan ğayrı raatlanuv bazalarına, bala lagerlerine, şifahanelerge ve turbazalarğa barmaq mümkün. Ormanlarda patrullik etilecek. Qırımda Skif adlı sportiv forumı başlandı. İştirakçiler içün plenar munaqaşalar ve medeniy programma keçirile. Tedbirni resmiy şekilde Qırımnıñ sport naziri Yelizaveta Kojiçeva açtı. Forum maqsadı memleket regionlarınıñ sportiv turistik imkânlarını inkişaf ettirmek, bu işke investorlarnı celp etmek. Forum Cumhuriyette er yıl keçirile, o yarımadanıñ ve umumrusiye sportiv turizm bazasınıñ inkişafına doğrultıla. Şimdilik bu olğan malümatlarımız edi. Yayınımızdan soñ ise Meraba Ramazan programması canlı efirinde taqdim etilecek. Qaçırmañız, körüşmek üzre.